Çocuğum hasta oldu, öksürüyor, ateşi var. Doktora gittik, antibiyotik yazmadı. Nasıl yani? İlaçsız nasıl iyileşecek diye hiç düşündünüz mü? Aslında çok önemli bir fark var. Aslında antibiyotik sadece bakterilere karşı etkilidir. Ancak bizim gördüğümüz boğaz ağrısı, hafif halsizlik, burun tıkanıklığı, bronşiolit gibi durumlar genellikle virüs kaynaklıdır. Virüs hastalıklarında antibiyotik kullanımı hastalığı iyileştirmez. Aksine çocuğun bağırsak florasını bozar, bağışıklığı zayıflatır ve antibiyotik direncine neden olur. Bu da ileride antibiyotiği gerçekten kullanması gereken durumda antibiyotiğin etkisiz olmasına sebep olur. Virüs hastalıklarında ilaç kullanımı yerine bol bol dinlenmek, meyve ve bol bol sıvı tüketimi çok önemlidir. Unutmayalım, her ateşte antibiyotik değil, her hastalıkta sabır ve takip gerek.